Mwana uyu mukumuonayu anafa pomwe anagwa kuchokera pa denga la nyumba ndi kufera pompo maliro ndi kuyikidwa, koma kenako amabweranso kwa mayi yake kumalota daily nkumazawavutisa kuti ampeze munthu yemwe anamupha. Izizi zinasiya mafunso ochuluka zedi kwa anthu deralo ndi kunena kuti zitheka bwanji munthu wafa nkumabwereranso kuzaulula za mafedwe ake poti nanga iyeyu anachita kugwa yekha pa denga, ndiye palinso akuyenera kukhuzika ndi zimenezi. Mwana uyuyu ndi ndani? Nanga nkhani kenako inatha bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife tidziwisa anthu mukugulisazo, tilankhuleni kuti mumve zambiri. Chinali chaka cha 2023 ndipo mwanayu dzina lake ndi Sane. Sane angofika pokufa nkumabwera mzimu wake nkumazavutisa chonchayi, koma iyeyu nayenso poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira nkumakula. Sane anali mwana wa mzimayi wina dzina lake George. Pa tsiku anamwalira mwanayu kunali pate kwawoko anthu anali akudya kumwerera ndi kuvina osaziwa kuti tsiku ilili likhala la matsoka kwa Jote pomwe mwana wake anagwa kuchokera pa denga. Anamuthamangitsira mwanayu ku chipatala ndipo madotolo anayesesa kumbali yawo. Mwana pakamwa pake ankalankhula mawu amodzi okha oti amama, inu amama. Mayi yake akamva kuyitana ukuku, mtima wawo umasweka more and more. Tsiku lotsatira Sane kunalibeko anamwalira. Koma after mwana uyuyu atamwalira zodabwisa zinayamba kumuchitikira Jote, zinthu zomwe sankatha kumufotokozera wina aliyense. Bambo a mwanayu Dian Sai ankagwira ntchito ngati wa polisi ku Madhya Pradesh, choncho amakhala kutali ndi familia yake nthawi zambiri kwa masiku. Jote anayamba kuoneka ozunguzika m'maganizo pomwe anayamba kuona zodabwisa kutulo kwake mwana wake amabwera nkuzama mulongosolera zomwe zinamuchitikira ndi kumuuza kuti apange zoti chilungamo chidziwike pa yemwe anamupha mwanayo. Koma mayi anali obalalika kamba kuti iye ankakhulupirira kuti imfa ya mwana wake ndi yangozi ya chilengedwe yochita kugwa pa denga ndi amuloza chalandani. Ndiye koyambako Jote sankanena za maloto kwa munthu wina aliyense. Masiku anadusa maloto nkumabwerabe, mwana nkumavuta ku malotoko. Komano Jote funso linali loti ndi ndani angakhulupirire nkhani imene iyi. Mayi anasautsika zedi ndiye mamuna wake Dian kuona mkazi wake akuonda, anaganiza zotenga livi kuntchito kuti azikamusamalira azikamuonera pafupi. Usiku wina atagona Jote anakuwa pakati pa usiku. Ndipo mamuna anafunsa, bwanji Hane, chachitika ndi chani? Ndaona mwana wathu Sane ku maloto. Mamuna wake anayamba kumulimbisa mtima pamene paja, Hane usamaganize kwambiri za mwana, zinachitika basi nthawi ya Mulungu ikakwana imakhala yakwana. Mamunayu ankakhulupirira kuti pakutha kwa masiku Jote akhala bwino, koma maloto paja satumana. Ndiye amangofika tsiku ndi tsiku mwana anachema. Mamuna anayamba kuganiza kuti mwina nzaufiti akufuna kusokoneza familia imene iyi afiti. Kono anayamba kuyenda naye mmatempo, mmachalichi mpaka mmizikiti kuti anthu amuthandize kumuchosa chiwanda cholotalotacho, koma sizinathandize kanthu. Mothedwa nzeru Dian anafunsa Jote kuti kodi exactly kumaloto kwakoko mwanayo akumati chani. Sane akundikakamiza kuti ndimpeze yemwe anamupha. Ndipo mamuna anali obalalika kuti koma mesa iye anachita kugwa padenga ndiye ukupha khalanso ndani pamene popo. Dian anayamba kumufunsa mafunso mkazi wakeyo, kamene pali yemwe kumuganizira kuti anachita kumupha. Mmudzimu pali amaoneka kuti anali ndi mangawa naye kapena achibale. Sinsi ine sindikhala kunoko, iwe ndiye yemwe kuyeneka kudziwa za zimene zizi. Jote anayankha nati sindikudziwa, komabe usiku ndi usiku mzimu wa mwanayu umamusowesabe mtendere Jote. Tsiku lina Jote anamuuza mamuna wake kuti pali zoti ndikuuze, koma chonde undilonjeze usazauze munthu wina aliyense. Mamuna anayankha ndikulonjeza kuti diya sindingauze munthu wina aliyense. Kenako anakhala chete kwa kanthawi. Mawu osisima mkazi nati, mwana wanga yemwenso ndi mwana wako Sane sanaphedwe ndi munthu wina aliyense, koma anali mayi yake omwe anamupha. Ineyo ndiye ndinamupha Sane. Mamuna balala kubalalika ngakhale anali ali pompo, komabe anapumira mwamba ngati zonse nzabwino nadekesa mtima wake nati, chonde mtima wanga udeke mpaka nditamva zambiri zake. Nafunsabe kuti chinachitika ndi chani, chifukwa chani unamupha. Kunali chisangalalo kwathu kuno, ndiye ndinali mmastresi kwambiri pa tsikuli, ndipo ndimangofuna nditakhala kaye pandekha kandiduse kamphepo kena. Ndipo ndinapita padenga pa nyumba pathu, ndipo
sindinkaganiza zoti Sane ankanditsata padengapo ndipo ankafuna naye zambiri, amama ichi amama icho, ndipo ndikupsa mtima kwanga kwakale ndinamukankha osati koti avulalayi, koma mukudziwa tsoka likafuna likugwere. Anapezeka waluza balance ndiye wagwa kuchokera padenga pa manyumba awiri osanjikizanawa. Sindinkafuna nditapha mwana wanga Sane. Ankateno misonzi m'maso mwake yosamba kungosala sopo wake osambira. Mamuna kusowa choti angalankhule akumvesera mwachidwi, komabe m'maganizo mwake monga wa polisi paja amayidziwa bwino mbava ikamaulula zoona kapena zaboza, so iye anaona kuti pena pake sipakumumvekera bwino, ndipo anadziwa zoti pali china chake chomwe Jote akubisa. Iye ankadziwa kuti akuyenera kukanena ku polisi za izizi, koma anadekhetsa mtima wake ndi kumamulankhulabe mkazi wake ngati zonse nzabwinobwino, cholinga aulule zambiri. Pomwe masiku amapita, Diane ankayesa kumufunsabe Jote kuti abwereze zomwe zinachitika pa tsikulo exactly, koma vuto la zinthu zaboza sumakumbukira zonse zomwe unanena pa statement yoyamba. Choncho ma statement ankhani ankasinthasintha mwina ndi mwina, ndipo mamunayo anayikokera nkhani patali. Nthawi yomwe ankamufunsa za nkhani anali akumapanga rekodi pa foni yake, video komanso audio. Anapita ku police station ya pafupi ndi deralo nakanena za nkhani poonesa ndi maumboni akenso omwe ankajambulaja mosataya nthawi. Apolisi anamanga Jote ndipo atatsekeredwa mchitolokosi zinayamba kumuonekeranso zambiri. Nthawi ija anaulula ija zinakhala ngati zasiya kumusausa, koma atatsekeredwa mchitolokosi ndiye Wes anayamba kuonda, pomwe mwana anayamba kubweranso kumaloto kwake nkumazati amama nchifukwa chani semukungo wauza anthu chilungamo. Amama nenani zoona zake, liuzeni ziko zoona zake, mzimu wanga suzasiya mpaka mutanena chilungamo chonse cha nkhani. Nthawi zambiri Jote amakuwa usiku ali ndi thukuta lokha kukhala ngati amawaza nkhuni usiku wonse. Kenako Jote poona kuti apa kupanda kunena zoona zake pachema, anayitana wa polisi yemwe anali pa duty pa nthawiyo ndi kumuuza kuti anali okonzeka kuulula zonse zomwe zinachitika pa imfa ya mwana wake Sane. Kenako Jote anayamba kuulula chimodzi ndi chimodzi mwatsatanetsatane, apolisi makutu m'malo mwake kumvesera. Koma atamaliza kuulula zonse, apolisi kukamwayasa kuvuta kumvesesa kuti cha mtundu wanji nzimayi kuchita uchimo oopsa Jotene zomwe anaulula Jote. Muzimva mukamva kaizi. Chikani matenda pa moyo wanu, misala, mauka, zokandakanda pathupi, ilikango, khunyu, zambiri za mmabanja, BP, mmimba mumakuvutani, mamuna kapena mkazi sakubereka kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe siningatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku John Konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani mmavuto anuwa mophweka. Amayenda dera lina lililonse ku John. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773. Mmene ndanenera kale kuti Diane anali wa polisi. Atajoina ku polisi ankakonda kusintha madera ogwirira ntchito, ndipo nthawi zambiri sankakhala ndi family yake pafupi. Choncho ulendo wina Jote anamupempha mamuna wake kuti ndikungokhalako bola undipezere kena kake koti ndizipanga, ndipo mamuna anaonadi kuti ndi nzeru zabwino. Choncho anayamba kusunga kandalama nkumutsekulira business Jote yogulisa ma plastic toys a ana. Ndiye nyumba yawo inali ndi ground floor. Choncho shopu imene iyi amagulisira pansi pa nyumba yawo, iwo nkumakhala kumwamba kwake kwa nyumbayo. Shopu inkaenda bwino chifukwa Diane ankaonjezerabe capital, shopu nkumapita patali. Ndipo mkati mwa ulendo uwu Jote anali oyembekezera, ndipo Sane mwana wawo anabadwa banja la chisangalalo monga muja momwe banja la chisangalalo likhalira. Koma inu mukudziwa pomwe zinthu zikuyenda bwino, Satana amayesesa njira 1000 kuti aononge. Ndiye pajanso Satana sangathe kutifikira payekha, amadusira mwa ena. Choncho anadzera mwa munthu ovala trouser yemwe dzina lake anali Ude. Anafika nkumazakhala kudelali. Satana monga mwa ntchito yake anatuma Ude kupita kukaona matoyi a mwana wake, popeza naye Udeyu anali ndi mwana komanso mkazi. Kufika mu shopu iye sanaone matoyi okha, komanso anaona kukongola kwa Jote. Amvekere, iwe ndiye ukhale wapambali wanga. Ndipo anayesesa kumbali yake, ndipo zinatenodi mpaka ubwezi unayambika ndi kuyamba kugawana utomoni. Za malavu izizi zinayamba mu 2021 mpaka 2023.
kusinthana oilo mosalekeza, ndipo paja akazi ambiri uchimo amaumva kukoma mpaka anaganiza zopanga kapate kukhomo kwake kwa Jote konko ndi kuyitana anthu osiyanasiyana nkumati ndipate yokondwerera shopu kuti ikukula, koma ayi ndithu yokondwerera kuti ali ndi wina omusisita pamimba mwamuna wake akakhala kutali. Ndiye kunali akuchimuna, akuchikazi, mafrenzi kuphatikizapo Satana wina wake atachena Jekete Ude. Pa nthawi palibe ankaziwa za ubwezi umenewu, koma tsoka likalimba imakupha ndi nyerere italowa nkhutu. Jote kukanika kuugwira mtima zibaba zinampeza kufuna atathiridwa utomoni pate ili mkati, ndipo anamukodola Ude onse ndi kupita kudenga kwa nyumba kuja. Pa nthawi palibe anawaona kupatula mwana wawo uja Sane. Atafika kudenga Sane anaona zomwe sankayenera kuona, mayi kujiga madzi kuti atuluke oyera. Mwana kuona izi anafuna kuti azitembenuka azibwerera. Jote anasiya kujiga nkumugwira Sane, anayamba kuganiza kuti apa pachema, ndipo mwana uyuyu aulula zonse, ulemu wawo onse uchoka, banja litha, akhala mbeta, azunzika yekha ndi mwana ndi zina za mbiri. Satana ovala trouser namunong'oneza Jote nati titani pamene papa pachematu, tapeza plani changu basitu. Jote monjenjemera anaponya mwana obereka yekha kuchokera pa nyumba yosanjikizana kufikira pansi, changu onse nkutsika kufika pansi paja. Basitu uku ndiko kunali kutha kwa moyo wa Sane. Mwana uja ndiye ndi paja ankabwera kutulo nkumazausa mayi yake aja kuti aulule, koma mayi zimavuta poyambira, koma atapanikizika ndi muja ankamuuza mamuna wake kuti anachita kumukankha padenga, koma osaulula za chibwezi anali nacho chija. Pamapeto pake Jote komanso a Big Ude anagamulidwa kupita kundende kwa nthawi yayitali. Oonera nzanga, zinthu zikamayenda bwino Satana sakondwa, amakhala akuyesesa njira mpaka adzapambane, koma ali odala yekhayo ali pabwino, maso ake nkukhala otsekula kuonerera pomwe Satana angalowere, chifukwa Satana pena amathanso kuoneka ndi maso. Satana amatha kukhala abwana ako akuntchito. Satana mwina ali mwaneba, mwina mwankolo kumene, chongofunika ndi kukhala tcheru kuyang'anisisa pomwe Satana angathe kukuonongerani. Osayiwala kupanga like komanso share nkhani ya Sane.